Ove hini te kating nilo. Bang bang akhei ke. Ho, British ahut. Komatsi current kaselam amuka. Komatsi phone kaselam amuka. Akithi ade ta do kaike ta kachikimo. Itum abang ke Subhash Chandra Bose, 15 August ahut kapatalon, kopine lason Mahatma Gandhi ta hon lahai photo si me kaidun, pilo hot hu kaidunpo, domdunpo. Itum akam pilongri, itum aphan iru boli e, iru sangjor mang atum, Karbi aporom ring nangji, East non, West non, Nilip non, Nihang non, Nichino, Uttar Rongkhang non seta, Karbi akhei atum reng nangji pusi, boli e ni jam, jam bini chevek chok, sindel avelo, choi ta avelo, kaike tarik kawet bon, chokpo arong, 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 porom reng nangji pu kethan. Pini hala akai thi et lo. Sitame se Karbi pini pen ningkan suri suri ta nang arpi bom. Sita man pini ta boli e aphan ardom de. Lasi itum akhei ke tiri pen kachemepo. Sangjor mang mane Karbi akhei, lun tumo ingcho nangji, bisar kindar reng nangji, punu pinu putung hai chidrom chebak thek nangji pu kethan, kurpho alir along nangpi abang. Ta itum pini tirim chipi pen, chikduk chardom ave. Kalima kadang dir. Irurang Sina Sarpo Lutun Akuru. Karbi akhei ke kave lun temo tangrai nangjinso. Si Irurang Sina Sarpo nangtoi singmir jeng bungsoso. La-an itum akhei aphan arnam songsar icho ekanghon. Karbi akhei lun temo do nangji pu pensi Irurang Sina nangtoi. Tapi pini Irurang Sina Sarpo ke Longnit area ladak Singhason area photo ni et ta long ande majok hem ta. Kopi apotsi kam jalo. Itum akhei amatsi kachelana akhei ke jalo apotlo. Itum akhei amatsi kachepaklari akhei ke jalo apotlo. Lasi non abang ke, itum akhei si kachepaklar nangpo, itum akhei si kachepalon thek nangpo, itum akhei si borme borkam chohang thek nangpo. Kalima kadang di bagi. Sina kemang along, kadokave ta nangchetongdun ra. Non kevangji, niphai pho August achiklo, Guwahati along bom china lam chepudam along. Komat mat nangkedunji ta di chirong tha. Mama lo nangdunji Guwahati along. Kalima kadang di. Nangtum kecho kedo kadokave nelitum thikpo, seta inut along pharo isi nangpidun nang. Seta nangtum aphara ke kedam kevang pharo pho pho nangji mati. Seta nelitum ke inut along pharo isi. Guwahati along, Guwahati rongsopi along Karbi akhei atum bom china lam pupe pina mana din beta. Kalima kadang di. Prang amunsin Karbi Honghari adhorom pen nelitum pudampo. Bang nang-arjulo te kopilo pulo tangte, nelitum pirthe kangduk ahut pen ta, ladak iphu borli atum horbong alam tu ya. Si nelitum ke non kai pharo suri kechok si pini ta nangkepu. Ako laso apot ke kai suri si ta ako nangpu nelitum ke lake apron lo ko. Kalima kadang di, laso athaksi i Jerusalem pensi dak Singhason along ta church nangking pulo tangte, dak Singhason pen Jerusalem ta Rongker aphan edam vekpo. Kalima kadang di jana tu. Kalima na. Dhorom ke Kristan atum ta thek-an nangklem lo. Kethek ajoine si Diphu ta nangpachetang plumlo church ke. Mondir ta. Nelitum ke kethekthe ajoine ledun thekthelo sitame. Non abang ke Karbi adhorom atum kachinghon angthek abang ke chiputok tebin ke si itum ta America rongsopi ta Rongker aphan bom china lam kipu lahai itum chepate na. Kalima kadang di. Bang bang longle pu jongsi nangpulo pote, kolo hastro nangpaklang tha, kolo Bible nangpaklang tha, kolo Quran nangpaklang tha, kolo Gita nangpaklang tha. Konatlo ketok ke, nangtum adhorom ke, lake dak nangklem longle pu a-constitution do. Kalima kadang di. Dhorom ke freedom of religion. Ning chibi tha. Dhorom ke jakong lapen pirthe along kaprochar kapachethang ajakong do. Madu dhorom mata khang longle, madu dhorom mata ahem adin pi longle. Aron si do. Bang abidi thekpik ajoine si church ta nangkim. Bang abidi kangchukpik ajoine si mondir ta nangkim. Itum abidi kangchukchedet ajoine si rong sisi anta Rongker ahem anta avedet. Kalima kadang di. Si itum abidi si kangdai apotsi, pini pen abang ke, itum abidi pen abang si nangpacharli tu nangpo. Kalima kadang di? Kalima kadang. Lasi kadokave same, prana munsin lo lamai phu aji khe padi kama. Kadokave ta si padi, theklong ya padi kama. Kalima kadang di? Prana munsin aji khe padi kama. Havar amei amei phu achethe pading nang ma? Chini pirthe adang along Honghari adhorom achethe pading nang ma? Lahai slogan ke nanglitum si kehang ni, seta guru pu hang long. Kali ma lang di. Neli ke penap la di chilo seta menai tu mana sa thithe detpo. Ponbompo dhorom ke cherana ponbompo bumi chethe. Neli anuttin ha chuni. Neli ke chiya tari ke jong chine po. Ta thithe lang ko tang de. Lathu ke ho Karbi aron barim along di man lap lagi. Na Kristan do-an tame, Joy Guru do-an tame, Lokhimon do-an tame, neli hang he amethang, amethang si vangbom, pu lake hem hem ana. Kali ma kadang di, hem hem ana. Hang he amethang si vangbom ko. Kurupho keplang kona pen lo. Jerusalem nangkita Bible along longleji. Kurupho keplang kona lo, Amar Chitra Katha Hindu akitap along longleji. Kurupho keplang kona lo, kona le Hastro kita Quran along longleji. Kurupho keplang ko tangte Karbi Hemphu Recho Songsar Recho pensi iru borli e Dijang Mukrang atum pensi longji. Kali ma kadang di? Pu, pai, ong ni, lok me, pisar, komat nangtha. Konane angjang chai arnam ta nangkethan ma. Konane hala Hanuman Chalisa lo kita asan hala Hanuman ne helo pirthe ari cho. Jai Shri Hanuman Gyan Gun Sagar Kopisa Salam Kitam. Hala sarnam tong itum aphan nang-ong lo de pu than. Nangthan the hai duke. Itum arnam si Karbi amen nangketha. Itum arnam si Karbi alam ta nangketha. Itum arnam si Karbi alun ta nangketha. Pute Karbi akhei ke lun temu ave. Pulo tangte hala Parvati si pu nangjar phoi si Karbi alun nangthan ni pulo, Saraswati guitar ro theko si Saraswati si nangthan ni pulo. Sitame pi apotsi iru sang rang sra sar pu nangthan ro. Amen binong ke Chalu Thangse. Jo alanglitum. De, iru rang sra sar pu amen ke Chalu Thangse. Hala borli e ke Ingti lo. Kali ma nang ni, iru sar jong mang bang ke Rongphar Sangho lo. Lahai chini. Lasi hako ko atum, itum arnam cheplang labo. Non neli kurupho lo. Sitame penap penap ding ke neli arnam plangler di plangler pote hala arnam along ke. Nangtum along le neliphan nang ardom bang ave, nang polot bang ave, nang chethan le bang ave. Sitame arnam along bang nelitum ke kaya teng non teng si arnam amei along ke dunong ko nelitum. Neli kurupho ke neli man neli. Kali ma nang ni. Khela captain ta, public captain chui mati. Bang na football pon ni kachingkoi dun ni usor captain man bole. Kali ma nang ni. Lasi, neli ning arongpik lo, lapen neli kaningje alam an ke nangtum, Kristan anta puthot ri, Lokhimon anta puthot ri, jok adhorom anta sorsa ri, kanghon pen le, dim klong, itum chipek pon. Kanghon pen dim pen chipek pon pu bang ke, Honghari, bang amethang ke bang ahut, itum pen rap mena. Pen itum non ke kisi kejang non laso ado, la Karbi atum non tame apor do pharo hini lang, kaya to nabang phulo. Lake mo nang ke lok pong ma peng pen ni do, pu adim suri kiam ni pura tangka dorde tani sum pen nang rabun. So musi. Pen ke, thidon lo pusitame, kopai lang lo pen, pene pen pusitame, lapen itum pen nang rabun. Pen, adam asar pusitame, itum pen nang rabun ko lake, laso alun nangchepaklang. Ke yo, kurupho ni, ani sinang, mai long ni, ningje dun pen ni, tum long, lo je betul. So, sabut tak do, ko la, itu, so, kala la. Lake long life fee, admission fee, school dun tang admission nang nang, tar ke kai sisi lagi hajar kep, hajar koi ta, ta la 200 toka beta, nelitum en bang kong o hela ni lang pun pon he. Ta chok lo. Lasi, non abang ke bang, ko ano ne list angkere do sita anuttin, don pharo pho le ta don pharo pho ta long aji sita pini ke rong pai bang ke, pini ke kangpu pon apotsi, neli long nang, nang cherap dunji aphan, neli lo dak arong amaiphu pen so-arlo asong pen Rasinja amaiphu atum pen chenglok pen dak havar amei atum pen chenglok labangso kepipon chengji lake Kasang Rongpharpi. Labangso angdeng ke nelitum sekarpi apoisa pen moksi neli kero, komane sorkar pen nangkerap kali. Ang sisi sekarpi apoisa suri thom kep long neli. An nakisur kachelak bang ke-ong ke jano. Keme tu ke-ong. Lasi, lahai apoisa pen pangrum pensi, neli keng ta namlo, pen rat aphan kachiningso. Laso ahem hem arnam amen pen mo arnisi kurupho, dhorom ajoine pen keklem la, puson abidi pensi keklem pon nanglo pusita, phurkimo ke nangji matha. Pen non ke nelitum, Kasang Rongpharpi aphan, Edon itak, lapen aso along maiphu, havar amei maiphu lapen kongchunbang. Ayo, ayo, pirap le jan. Pirap le jan. Hem, hem, hem. Pen choi-iklo, mati abangke. Ke non abangke Sanjoy Ingti.